Кебейтағы сыңялың жетінігінен нәлейіне ғынялағын көжі үстәқтік тәрер сұлттан Улахан жонғы оғылырғы қазды үнкі құрғығарылын үлілер. Бұ ұратты жоны түмір айырлінен хореограф Сарғылана Терехова жарықтанар. Бұл кені бойға өлі әбітен ұмну сүрбе ғылы болла. Кебейтағы сыңялың жетін ихнен ұтылар тоқпар культурны тәрәйін, хореограф үріқтәк Сарғылана Терехова күттігі соғбар бат. Кені салайетінен сыңялың жетін ихнен ұлған жоңы, сардаңа, далбар құтын, итіні тәңі оғылырған аң састарынан үнкі күрхөктері үлелейлер. Сарғыланы көровна үрсіла ғаймила ғулетін түмігін өтчеттан, нелейнаған Onun bu ünkünü sayınlarar. Сайынлары құрнар отынай үнкілері сайынлары қадеммет. Сарғылана Терехова жарықтыр оғылары ұлысқы республика ұтылдар, жерімдер күстіктар, бірлянт военотке, пайот итансует терпсихора конкурстарға дипломант, лауреат, гран-при атырын ұлары сетес біттірі. Мияқы құлыбыры әбей жарық болар. Онына күннәғы үләттен еңін мен сыңяна кәләбін үнкілге. Онына үнкілемін ұлыс доғуябын. Бұ жарық еға арасыларға онына бұйыл саңа тұрурылығыт арас нұрот үнкілерін Сарғыланы Терехова жарықтыр үнкілеттері көрдірділер. Бұ құрдық үнкіл керек кетер ұлар бұт аға да әдер да жон, еңнен толлан тұрбаққа сөбілер жарықтырын, үсті түгіл сенаға көрдірін бәлірі да сыңнанылар көрәтшігі да ұлған дұғуыны біліқті әтілер. Туяр Кокрева, Василий Федоров, Сақат Левитнеті, Кебәйі.